Iya, Jack. Cia. Cia, Jack. Terus. Cia, Jack. Awas, pelan-pelan. Iya. Terus sadiki. Cia. Nah. Cia, Jack. Cia. Iya. Boleh, boleh. Stop, pas. Oke, selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Selamat pagi, Dora. Pagi, Utu. Hei, ngana dong semakin sibuk saja. Utu da bapresensi. Oh, ta kira da Biasa, biasa jaga talupa. So asik-asik dulu baceta-baceta deng Utu. So lupa. So itu no, so musti kok tu pikiran di badan, jangan nyanda di badan deh kembali. Bukan pikiran masalah, bukan pikiran nyanda di badan ini, Utu. So tasadap bacarita. Itu le no. Tuh. Kage-kage kurang ja kase inga, eh, so ba absen ngana, So belum. Itu no. Lewat Lain kali, aduh, so talewat, mo bagimana kan? Potong lagi persen. Potong lagi. So barasa sekarang, Utu. So, oh, so, memang barasa sekali deh, bukan sekarang, dari dulu-dulu kok. Apalagi kok da potong memotong begitu. Aduh, dulu kalau cuma 0,5, apa? 0,5, 1,25, masih di sekitaran 15 ribu, toh. Sekarang Utu so barasa so 30 lebe ke atas. Jadi, sudah so musti rajin-rajin absen. Sedangkan cuma potong rambu, anak-anak lengkali dia ja bilang, "Aduh, papa, so mo," dia bilang, "Yang na pe rambu so boleh potong." Dia bilang, "Aduh, biar jo ko dulu, ta suka mo panjang." Apalagi tu mo potongan tu persenan bagitu. Iyo, toh. Makanya Utu da lia kita talalu serius. Ta da dapa inga, mumpung ada dapa inga, Utu. Nah, to, so jam bagini, dorang bilang, dari belum ada orang sampe abis orang, kong mo talupa akang tu presensi itu, aduh. Kita tadi mo kase kage pa ngana, mar ta pikir-pikir, aduh, kage le ngana da bapotong kangkong atau apa dari jauh, ta dapa lia, ah, rupa da dudu-dudu bagus. Mar mo basalam dulu ka sana. Iyo, Utu, jangan le so mo talupa le torang dua ini dia. Selamat pagi samua. Selamat pagi jo samua, kang. Apa kabar ini hari? Hari Kamis, tanggal 16 Oktober. Manis-manis samua, kang. Hari Kamis manis. Iya. Banyak deng dong bilang pake batik. Pake batik, kalau hari Kamis pake batik. Batik, iya toh. Dan yang ada babadengar radio di rumah maupun di oto, di pasar, di mana, di terminal-terminal. Di terminal. Iya, di rumah sakit, rumah sakit, di rumah kopi, rumah makan. Rumah makan. Di warung-warung, ja bajual, di kantin-kantin. Selamat pagi samua. Selamat pagi jo samua. Kang, torang pe oma opa, nona-nona, nyong-nyong, ade-ade samua, kang. Iyo, lansia, lansia, selamat pagi. Aduh, dorang senang sekali kalau torang ja bilang akang bagitu, Dora. Oh iya, katu dorang pe hiburan, Utu. Dorang kata pe hiburan, apalagi tu yang oma-oma, opa-opa, toh. Iyo. Pagi-pagi dorang so sterek. So cantik, so manis, so ganteng. So dudu di muka radio. So baru abis bapupur. Jang talalu banya tu pupur, ukur-ukur ka sana, iyo to. Kong dapa utu-utu, apa kata, rupa pupur-pupur dulu-dulu dang. Cuma ja salin di kartas dang. Iya, iya, iya. Kong ja salin bagitu, kong ja paka deng tangan, kong pake. Aduh. Jangan sampe namanya. Mar justru tu pupur bagitu luar biasa. Iyo, dong bilang bedak pipa. Jang sampe kalau bapupur di rumah, jang di motor. Iya, jang sampe jatung le. Jatung. Kage jatung le, kong bilang le. Bagitu pupur jatung, dia le baku intaran, dia mo baku apa? Mo tahang. Ih, kage dia so takasi guju. Dia pe sayang jo tu pupur yang tabuang, deng dia le ta apa. Jatung satu kali, kang. Torang kote mo tutup, mo sapa dulu torang pe pendengar yang di oto, kang, sementara perjalanan. Hati-hati di jalan. Mo pi tempat beraktivitas, hati-hati di jalan, kang. Iyo, semoga tiba dengan selamat, ne. Memang tu jam-jam bagini, Dora. Jam-jam sibuk. Iya, jam-jam sibuk. Oh, Utu kira kita kalau so, apa, kaluar kita so, pokoknya 6.30 jo, ta so rasa ta so lat skali itu. So itu. So rasa lat skali karena tu depe kemacetan kita da mo lewat akang da lima sekolah so kita da mo lewat akang. Jadi tu tampa-tampa di sekolah-sekolah itu no tu macet tu. So itu no tu sekolah-sekolah sebenarnya kok musti ada depe petugas-petugas. Iyo. Jang cuma ngoni kase biar bagitu kasiang. Kalau cuma petugas-petugas di Dinas Perhubungan untuk ja lewat kemari di SMA 2, SMA 7 dan ini Pomoro sana di Teling. Iya. Memang ada Dinas Perhubungan, cuma kasiang musti tambah deng kepolisian. Atau nyanda dorang pe security-security di sekolah. Iyo to. Baku bantu, bukan berarti security cuman dia mo anak-anak mo maso, anak-anak sekolah dah. Mo maso di jalang le kan itu salah satu bentuk tugas di sekolah katu, supaya tu anak-anak lalu lintas lancar, guru-guru mo maso, mo apa, nyanda mo macet. Iyo, nyanda mo menghalangi tu oto, kendaraan-kendaraan oto, motor. Berdayakan tu security yang ada di setiap tiap sekolah. Dan kadang-kadang kok bukan mo bilang apa, dang. Kadang-kadang pagi-pagi bagini, kadang torang ja dapa lia polisi. Kadang. Entah, iyo, apalagi di pertigaan, mar cuma hari-hari tertentu. Kalau tu bilang, "Oh, sudah, kalau so di pertigaan, perampatan, lampu merah ada polisi, berarti dong pe atasan mo lewat ini." Iyo. Dong takut jang dia terlambat. Steril skali itu bagitu. Apalagi sekarang so nyanda ja pake tu totot, totot, iyo to, minggir, DB 1937, minggir, jangan menghalangi. Ada bos di dalam ini mo antar, ada ibu mo pi pasar. Ah, itu to. Mar memang katu betul, Utu, itu petugas-petugas sebenarnya depe rawan-rawan bagini kan sibuk-sibuk di aktivitas dengan sore. Ah, dong bilang sore lagi. Jang masuk kerja, jang masuk sekolah, kuliah, dengan tu pulang. Pulang. Apalagi tu pulang. Aduh, jangan berani-berani mo pulang di jam 5. Jam 5, jam 6, jam 7. 5.30. Aduh, jam 6. Utu, Aduh, padat, mo baku cako akang tu di Kairagi sana. Baru jo di Jambatan Miangas, dia mo se putus akang tu belum di mana? Di SPBU. Lantamal sana. Ah, betul. Sampe di perampatan, pertigaan Kairagi sana, pom bensin, SPBU sana. Aduh, depe macet. Oh, do, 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 itu hari, Utu, so sama deng ikang puti takumpul tu oto. Karena bilang ikang puti pe mahal ini ikang. Kita, hele kita te so nyanda ke maso di pasar ikang, torang terus pikir-pikir, aduh, kita so talat ini dia. Itu no. Biar jo nanti pi cari pa Mail jo di Pumoro. Aduh, kalau bilang ikang putih, oh, Om Ami, Om Ami di kantin situ, dang di pa Tanta Ros. Dia bilang, Utu bilang, Om Ami bilang, "Aduh, kasiang ini ikang le kurang ini, ini. Kurang baku," dong bilang, "kurang rupa," dorang bilang, "so keluarga." So ko nyanda tude, kata malah lugis. Cakalang. Mar so bagitu tu ikang di pasar, kasiang kok so pe mahal. Iyo, mahal. Ada, biasa kalau di pasar Paniki sana itu, dorang ja jual sekarang so timbang-timbang. Oh, kilo? Iyo, so kilo, 1 kilo. Misalnya kurang torang mo bilang, no, tanya, "Berapa tu hari kita ada pi pasar dua hari lalu, berapa 1 kilo cakalang?" Iya. 28.000. Waduh, 28.000. Berapa ekor? Iyo, nae itu. Berapa itu? Bu, tergantung no, kalau memang katu kacili atau apa. Atau basar. Iyo, kita pikir-pikir biasa, 20.000 itu dia, satu tampa katu cakalang bagitu dapa dua ekor atau sampe tiga ekor dang, yang nyanda mo bilang talalu cakalang anak le, dang bagitu. Ini memang mahal tu de, 20.000 lima ekor. Lima ekor. So paling banya dia anam. Anam. Biasa itu sampe delapan. Iyo. Rupa ngoni kok tabiasa di pasar, kang. Kalau Dulu kan 20 ribu, aduh, sadiki goros le. Dorang bilang ada boleh mo dapa oci atau apa itu, Utu le nyanda talalu mangarti tu apa itu tu. Kalau oci kata depe mata deng depe badan agak sadiki basar. Basar. Oh. Kalau tu de basadiki alus dia. Oh, gode dang bagitu. Rupa babasar, pokoknya tu mata, tu oci pe itu agak babasar-basar. Kalau tu de kan ada baalus-alus. So itu dia baalus sadiki, kalau yang itu tu oci bagoros-goros. Sekarang kalau tu lia banyak, so banyak kasiang pengeluhan-pengeluhan dari, apalagi tu orang-orang ja bajual-jual makanan. Iyo. Iyo, tu yang di UMKM, di kantin-kantin. Mar so bagitu, Utu. Itu, no. Mo mahal dengan nyanda, itu so resiko salah satu pedagang. Kang, dia mo mahal. Berarti kalau mo mahal, dia mahal berarti nya mo bajual dang. Tetap mo bajual. Apalagi kalau nya bajual, kong ngana pe langganan tinggi. Kurang mo ukur kamari no tu ikang, biasanya satu ekor atau dua ekor yang goros-goros, ini so dua ekor kurang kacili. Iyo, depe ukuran jo, no. Mar kasiang, kalau biasanya tu bagitu dong bilang, mar ku depe rampa-rampa, depe bumbu-bumbu kadang-kadang nyanda, memang nyanda apa, padahal deng depe bumbu le sekarang, depe rampa-rampa doh. Iyo. Memang le kumbaling, memang barasa 100 ribu untuk dong bilang pigi. Tunjung-tunjung langit. Iya. Cuma mo dapa tu barito, tambah le batang bawang masih ada mahal bagini le. Paling balakama dua ujung, kalau ngana bawa 100 ribu, balakama dua ujung, daun bawang. Daun bawang. Belum dapa ikang, Utu. Belum dapa ikang. Kalau abis rampa-rampa samua, belum dapa riki ikang, beli ikang, 100 ribu itu dia. Itu no. Kasiang kok lah sekarang. Barasa sekali. Jadi depe lia untuk ja apa, lia-lia dang cuaca kok ekstrim. Iyo, baomba, baomba ini atau depe angin atau bagimana? Angin umpang kalamaring, bukan cuma di laut, di darat le, Utu bilang. Dapa rasa selatan ini atau utara da batiop ini, Utu? Ah, tenggaras tu. Ada angin tenggara. Kalau ada sabantar, Utu kok ngana tanya bagitu, kecuali kok Utu lulusan BMKG. Kalau kok Utu jaga pigi di apa, nelayan kan? Mangael, iyo. Jaga mangael, Utu so mo dapa lia. Aduh, ini angin selatan so batiop ini. Iyo. Biasa kok Om Abot tahu. Oh, iyo. Iyo, Om Abot kan biasa tu orang kan di orang-orang di paka-paka ombak tu di pante, dia apa, pernah tinggal di pante to. Iya. Jadi so dapa tahu, oh, sudah ini napa utara so batiop atau selatan. Ah, kalau barat le komang bahaya kalau barat Desember, deh, jang coba-coba barat komang kalau Desember itu. Memang katu ini cuaca kadang-kadang juga torang nyanda bisa prediksi. Iyo, to. Kalau dulu, dong bilang, oh, tu apa, nelayan so tahu, bulan bagini, bulan bagini, hati-hati, banyak arus. Iyo, orang mar sekarang nyanda, kang, Utu. Nyanda, no. Sama deng petani-petani tu tanang padi jo. Iyo. Iyo, to, sekarang so nyanda ja pa lia. Yang penting ja baujang. Mar di luar apa, kalamaring ujang karas skali di Tondano memang cuma berapa jam. Ado tu di Boulevard sana. Ujang, Utu. Ujang karas skali. Masa le? Cuma kong tu di Boulevard, tu jalang di Boulevard. Iyo, iyo. Nah, tahu itu tu dari perampatan Boulevard sampe di tugu apa itu, tu, tugu dua orang itu. Aduh, depe aer kurang rupa tu kuala. Masa le, Utu? Iyo, banjer, aduh, Utu, so banjer. Banjer, nintau kiapa sto. Ih, padahal nyanda ada depe got so di situ, ta kira oh basar-basar tu got situ. Kage so tatutus to, so itu no tu, so musti, padahal untuk ja lewat-lewat situ we lah, dorang ja apa? Jaga garo dang ja se bersih, dorang ja beking-beking apa, gorong-gorong itu dia. Ah, dorang ja, kalau apa dang, dorang ja ba apa, rupa ja beking-beking bersih no dari instansi-instansi. Iya, keruk-keruk, depe bahasa Indonesia ja keruk, kang. Iyo, musti kok garo pa dia itu. Garo pa dia, misal kalau rupa itu kan tu kase ambe mungkin ada tu paser-paser sto, tanah-tanah yang so ta, yang bekeng so tapele, so tatinggi-tinggi to. Memang kan tu di situ, di Boulevard itu, sementara ja beking tu lampu-lampu pinggir jalang. Oh, sementara beking. Mar jang kok depe material, mungkin salah satu, mungkin so salah satu tu lantaran ada material-material di jalang, makanya mungkin depe aer itu dia nyanda ta, apa, bajalang lancar, atau tu material laeng so tamaso di got. Iyo, aduh, depe aer, Dora, kalau ngana ada lewat, pe tinggi skali. Oh, dodo, oh, iya. Setengah ban oto lewat les tu, te. Jadi kalau oto ceper, jangan coba-coba. Memang sudah, no, mati di tampa itu dia. Jadi pemerintah di sana, instansi terkait, ya, biasanya kan torang pe ibu wakil bupati, ja badengar, Ibu Vanda. Ibu coba perhatikan akang, kong togor akang kok pa dorang. Lia belakang, kang. Jang cuma lia. Jang cuma lia, le. Iyo, beking ka sana bagus. Baru bilang jang cuma lia. Iyo, kalau untuk orang-orang terkait, jang talalu parcaya le dong pe laporan. Iyo, iyo, tu bilang, bagaimana? Turun lapangan jo kong sementara karja kong. Iyo. Ada dan biar cuman 1-2 jam. Mar bagi 1-2 jam, kalau ada biasa kok, Utu, ada pengawas-pengawas bagitu, kalau sementara dapa awasi jaga ada tu depe dorang bilang mandor dang. Iyo. Nah, atau nyanda, misalnya ibu bupati turung, dorang semua gini, "Ada ibu, ada ibu, ada ibu ini dia." Iyo, iyo. Sudah, biar laeng ada biasa dudu-dudu, ini so karja samua. Iyo, jadi rajin skali kalau ada dapa-dapa cek bagitu, rajin skali. Bagitu ibu pigi jo, iya, deng dorang le. Rasul, dorang baku iko pigi maksudnya. Iyo, lawang-lawang apa kwa, pisok dorang pe cepat, rupa burung pisok dang dorang, aduh, cepat skali, dorang langsung tarbang le itu. Musti katu lia kiapa dulu-dulu nyanda bagitu. Kong skarang kiapa dia pe tinggi skali tu aer. So, torang kan sebagai masyarakat, dia jadi pertanyaan. Iyo, iyo, to, kiapa dulu-dulu nyanda, kong kurang aer, ujang nya sampe 2 jam so nae bagitu tu aer. Skali. Apalagi di Tondano sana, Utu. Iyo. To? Oh, di Tondano kan kasiang tu, orang-orang masyarakat di pesisir danau itu kurang kuai-kuai orang ja bilang dang. Iyo, kalau dia so mulai so ujang keras, tako ujang keras kong depe aer so mo nae. Itu aer so jadi stenga bola, tinggi dang itu kalau stenga bola. Dorang ja bilang kurang rupa kuala. Iyo, dong bilang, aduh, padahal nyanda ada kuala. Ada yang ja bilang, aduh, kurang rupa di pante ini, no, kurang mo tunggu kata katinting. Iyo, perau, perau katinting dang. Tu bilang, aduh. Iyo, iyo, yang nyanda ada depe sema-sema. Nyanda ada sema-sema. Lantaran so no boleh orang so no boleh bajalang. Bajalang. Motor-motor kalau ngana nya berani, nda usah no balewat di situ. Kalau kok di pante, so mo batobo, so mo bacari ikang jo kalau di pante. Itu, bajubi dang dong jadi. Bajubi, iyo. Mar memang kalau tu apa, beberapa hari ini dang, bukan cuma di darat, di laut le memang tu cuaca ekstrim sekali. Banyak orang yang dapat terkena flu, kang. Iyo. Ada dia kurang sehat sekarang, banyak. Aduh. Ada yang dapat flu, batuk. Di rumah sakit tarere dorang, no. Kalamaring le Utu da pi rumah sakit, to. Iyo. Memang katu banyak-banyak dong bilang, ya, mungkin katu cuaca tu, Utu bilang, pernah lang hati, samua tiap ngoni saki, ngoni salahkan cuaca. Padahal ngoni sandiri tu nyanda jaga ngoni pe kondisi badan. Iyo. Boleh mo kerja kang Utu, mar kalau tu badan so jaga bakode-kode kamari, ba istirahat ka sana. Sama katu dengan, sama bapaksa. Sama deng katu tu torang pe nelayan-nelayan. Kalau lia-lia jo tu cuaca. Iyo to. Biar le tu ikang mahal, ngoni bapaksa, aduh, ikang katu di pasar, pa, biar jo kita cuma mo pi balaut, mo pi mangael kamari, dapa kamari lima anam ekor. Cuma for makan. Padahal itu cuaca serta di tengah laut tu cuaca datang. Iyo, beda, beda Utu dapa misalnya kalau di darat bagini dapa lia tedo kang. Iyo. Dapa lia tedo, oh sudah tedo ini dia. Mar serta pi ka sana deng paro pi di kalao, ah, beda le katu tu depe aer. Kage so baomba, to. Kadang-kadang juga ke apa, apalagi, Arus. Kadang-kadang torang di pinggir-pinggir apa, pante bagitu dang. Dorang bilang, "Eh, ngoni pi cari ikang atau pi cari cilaka?" Tau-tau BMKG da bilang, badengar ko sana RRI. Mar lengkali karena dorang pe pengalaman so kang. Ah, nyanda so ini apa depe. Dong jaga lia-lia, iyo, dong jaga lia, dorang jaga. Dia awan, dia bintang. Ba angin dong jaga lia so depe angin apa, depe angin ini bagini, oh nyanda. Iya. Tedo ini di laut. Dong jaga lengkali katu mungkin karena dorang so bersahabat deng laut, le kang Utu. Mar ternyata lengkali itu baprediksi-prediksi bagitu jaga meleset. Itu, no? Orang katu nintau tiba-tiba kage so ada so kancang di laut. Sama deng Utu pe tamang Om Amir yang di Tahuna sana. Iyo. Depe papa kan biasa ja balaut. Mar dia katu juga Utu ja lia bagus. Dia ja raba, dia ja pi di laut, di pante. Di pante, dia ja pegang aer. Oh, dapa rasa depe arus to kan. Mar memang jago sekali no. Iyo, dia kok biasa ja bawa-bawa apa itu, pajeko. Pajeko. Om Amir pe papa itu. Oh, so depe jam terbang so luar biasa itu di laut. Aduh, memang katu, memang so pengalaman. Cuma ja tono tangan jaga. Dia dapa tau, oh, arus. Jadi, oh, jangan pi balaut. So itu no, biarkan, biar jo tu ikang mahal bagimana, mar torang kan jangan lantaran mo pi malau, pi mamancing, mo pi cari ikang, padahal cuma ada jadi cilaka, cuma ada cari cilaka. Biasa nyanda sangka bagitu, Utu, kalau so cuaca, apalagi kalau baarus, baangin, kurang kage so nyanda da takendali, sudah so mo taanyor ka mana le komang. Itu no. Kage so nyanda so ta pigi di mana. Iyo. So pi mis dari Bitung, kage so tumbus di mana. Itu kan kalau arus bawa le itu bahaya. So bahaya no, biasanya kata, aduh, dorang bilang terombang-ambing. Kira sadap tu terombang-ambing. Kira sadap tutur ombang-ambing. Nyanda jelas kita mo sampe di darat ka di mana ini dia. Dia mo bawa di mana ni dia, kang? So itu katu torang ya, torang himbau pa tu nelayan. Sekarang biasanya BMKG ja bilang, ini sekarang itu cuaca sadiki ekstrim. Ekstrim. Kadang-kadang rupa bagini nyanda baangin. Eh, kage-kage jo. Jam-jam 10 atau jam-jam 1 bagitu ka sana, eh, sudah. Kage so baangin. Baangin. Iya, nyanda tantu. Nyanda tantu dang sekarang. Kalau dulu boleh ja prediksi. Mar sekarang, aduh, setengah mati ja prediksi. Kadang-kadang sedang BMKG untuk bilang, oh, BMKG bilang wilayah Tondano dan sekitarnya panas. Ih, kurang kage ujang. Torang juga katu, kalau apa, keluarga torang sebagai nelayan, ja kase-kase inga ke sana. Biasa ini, sapa kalau itu meki, meki kan biasa ja ka lao. Iya, iya. Kalau torang pe biasa, ada kwa parao dia. Ada parao. Mar, dia sedang ikang putih nya pernah dia bawa kamari pa torang. So itu depe kapala ta nya pernah rasa ikang putih. Dia cuma ta jaga le depe posing, oh, jaga dapa goropa. Aduh, iyo. Depe parao udah berapa so? Tambah terek. Iyo. Waduh, dia kalau dapa ikang banyak, aduh, dia memang langsung kase di Facebook. Ih, ikang putih jo kong mo taru, tanapa satu plastik jo kang, kong berbage pa torang di kantin, iyo. Ini ta pe suar lala. Biar cuma satu orang satu ekor jo ikang putih, itu nih. Nanti campur sana topong. Topong jadi banyak. Barang di luar katu baku sedu lantaran cuaca-cuaca bagini. Iyo. Kadang-kadang juga dia tu maitua-maitua musti ja kase inga le katu Utu pa maitua. Jangan mo serta mo apa, ini cuaca nyanda tantu, depe wer-wer ini nya bagus to. Iya. Kong tu paitua katu bilang bagini, "Eh, Mak, kita mo pi ka lao dulu, eh." Nah, orang-orang pante dulu kok bilang mo pi ka lao. Mo ka lao dulu, eh. Eh, je balia le kamari ke sana. Oh, nyanda, bagus. Sudah jo, musti jaga larang le. Iya. Daripada cuma mo pi cari biar cuma for pi makang atau apa to, kong ada apa-apa. Ha. Ka bilang kamari maitua bagini, "Eh, sudah jo, Pak, mo pigi apa le ni cuaca bagini? Cuaca bagini. Mo pi mancari ikang le ngana atau mo pi mancari cilaka le?" Cari cilaka. Ha, sudah jo. Lantaran ngana kalau so di tenga lao, ngana nimbole lari. Ngana paling kekuatan panggayong. Ah, itu no. Itu kalau panggayong, kalau biasa ada depe mesin. Mesin. Sekarang so ja pake mesin. Iyo, tong biar le kekuatan mesin mo, kalau apa, rupa torang pe apa mantan pala bilang, mo malawang alam. Nah, itu, no. Itu to. Biar le so jam terbang luar biasa di lao, mar kalau alam so bekerja mo bagimana? Iyo, memang katu torang lia-lia dang di pasar. Memang ikang juga, ikang laut ini sadiki nae. Iyo, memang. Apalagi dorang bilang kalau ikang mangael, kalau cuma tude, malalugis atau cakalang memang so nyanda talalu bagimana. Bagimana. Mar tetap masih ada dang, masih ada biar cuma apa lantaran kadang-kadang juga ada tu pajeko-pajeko yang maso. Iyo. Jadi memang cuma sadiki, cuma torang juga sama deng Dora bilang tadi, betul itu. Torang musti lia depe cuaca. Iyo. Lia keadaan, dorang ja bilang, lia tu wer. Wer, wer. Bagus itu. Bahasa-bahasa dulu-dulu, koi. Bagini no, Utu, kalau pernah apa, pernah ada basar di pinggir pante. Iya. Bagini no, jadi itu dapa lia dulu torang kalau apa ini Boulevard ini dia ini belum reklamasi, belum jadi mall sepanjang itu. Oh, do, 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 Utu. Lia jo tanya kok ke pa Om Ami sana. Kalau torang juga nyanda so sama dengan ofu le di pinggir kapala tembok tu dia dang. Kalau dorang bahela-bahela soma, torang mo batunggu. Torang mo batunggu. Memang katu kalau dulu kang, aduh, rame skali di pinggir pante. Oh, rame skali. Serta reklamasi, sedang dorang bilang, eh, sedang torang mo parkir akang torang pe parau, so nintau di mana. So nintau di mana. So musti katu kase akang ka sana, iyo to, lantaran dorang nelayan-nelayan itu ja bacari ikang. Iyo. Kalau ko kita mo lia dang Utu, memang ini di pasar, eh, di pasar. Nggak tahu Utu kita ada cari apa, ta ada cari apa, eh, tu hari ikang apa, so kong kita lia bagini di pasar. Kiapa ini ikang pe kurang skali? Iyo. Biasa mo dari ujung ke ujung bagini, oh, dodo so, memang tu ikang so dapa tako sama so tarerei. So tarerei. Kita bilang, "Kiapa tu meja sana pe kosong, kang, pe sadiki, pe sadiki." Kita bilang, "Om, kiapa, Om?" Bagini, "Iyo, ada mahal." Cuaca, kata ini dia. So itu no, so itu RRI katu juga selalu ja kase bilang to, dorang kan ja bilang, di BMKG ja selalu ja kase bilang, "Oh, cuaca hari ini bagini." Torang musti ikut, walaupun torang dang sebagai nelayan atau sebagai petani. So pengalaman. Torang musti dengar-dengar. Musti percaya. Wah, iko-iko ka sana dorang pe apa. Kadang-kadang manyasal. Aduh, memang betul kote napa BMKG bilang mo baangin. Gitu. Nah, serta torang juga sebagai nelayan, kalau cuaca memang so nyanda menentu, ya so ekstrim atau Eh, jang bapaksa. Jang bapaksa. Jang bapaksa. Sama dia bilang, "Ngoni mo pi cari ikang atau mo pi cari cilaka?" Iyo to. Mo dapa, mo cari goropa, sama deng itu kan mahal to. Ah, iya, iya. Ikang mahal katu itu. Untuk kira kalau dia yang kacili-kacili, dia timbang kilo kong 1 kilo dia 75.000 tu. Nah, mahal skali ikang-ikang mangayal bagitu, Pak. Mahal skali lantaran ikang mangayal. Ikang kadang-kadang tu dorang ja bilang. Kong ikang enak do, uku tu, kong untuk kuah asam. Udah, bakarica, kong dia woku, depe kapala. Aduh, memang. Habis. Itu no tu. Mar Utu, torang le kasiang, kalau nyanda ada torang pe nelayan, to nyanda ada torang pe nelayan, torang le nyanda mo dapa makang ikang nang stenga mati, sedangkan saja ini dia ikang so nae jo 5.000, 5.000 so dapa rasa. So dapa rasa. Memang katu dorang bilang, memang berpengaruh juga ini cuaca buat dorang pencari-pencari ikang. Pencari-pencari ikan yang dorang pe profesi katu sebagai nelayan. Nelayan. Deng bukang cuman cuaca le katu Utu yang berpengaruh dorang pe apa kote, dorang pe profesi itu dia. Profesi. Ih, biar Utu, Penghasilan. Biar cuaca ada bagus le Utu, mar tu solar kalau antri. Kalau nyanda ada. Kalau nyanda ada solar, dorang mo mancari bagimana? Itu. Sekarang mo baku harap deng panggayung. So, Ya, so jarang skali kita lia tu apa? Parao bapake panggayung, tetap dorang ada panggayung, cuma katu dorang lebih capat dang untuk pake tu mesin itu, no. Mesin. No, tu katingting itu, dong bilang tu mesin itu dia dang. Panggayung baru 2 meter, napa katu tu mesin so 2 kilometer so 2 kilo, pe jauh. Iyo. Jadi memang kecepatan juga. Ya memang perlu katu itu. Jadi dorang bilang persediaan bahan bakar juga menentukan. No, kalau nyanda Utu nya mo sadia tu dia. Ko Utu pi ka lao ka sana. Ko dia mati ka sana tu mesin. So abis kamari kote ternyata depe bahan bakar so abis. Iyo. Kong Utu nyanda bawa cadangan, nyanda bawa cadangan. Panggayung ada panggayung. Oh, Utu bapanggayung terpaksa, no. Maitua di rumah kurang ada tunggu-tunggu. Ada ka mana dia ini? Iyo, kasiang, ada inga-inga. Aduh. Dia so jual tu ikang di pasar atau ada ka mana dia ini? Jam berapa ini? Biasa jam bagini so pulang. So pulang. Serta kasiang da apa, so stenga mati da tumbus ka rumah. Ada ka mana ngana? Dengan siapa? Kong ada biking apa? Ada ka lao, no, pi cari ikang. Iyo, tu. Kong kiapa pulang so jam bagini? Abis akang minyak kita di tenga lao. Solar. To, abis solar sedang di laut setengah, di darat setengah mati, no. Apalagi di laut. Itu sama deng Utu waktu pernah naik kapal. Naik kapal itu persoalan bacerita di laut dari. Iyo, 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 iyo. Kong sudah naik kapal, Utu kan waktu itu ya suka ja ba apa dang, ja ba makan cemilan-cemilan bagitu dang. Apa kote dorang Camu-camu. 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 Cemilan kata. Kurang rupa tu betul-betul ja bilang cemilan. Iya, apa-apa tu. Camu-camu dang. Sekali-sekali berbahasa Indonesia yang baik. Ini di laut ini rupa bagoyang dang. Oh, tu lia kalau dari Tahuna ka Manado, tu lia, aduh. Ini katu memang tu panumpang-panumpang memang depe nenek moyang pelaut. Iya, mar torang katu Utu nyanda tu. Kalau Utu pencangkul. Utu pe nenek moyang kan bukan pelaut. Jadi, pe kapal bagoyang jo, Utu langsung tabangun. Iya. Tu bilang, ah, mo lia ada pas ada tu tanta ba jual apa, cemilan situ. Camu-camu. Camu-camu. Berapa ini? Oh, bagini. Utu bilang, duh, so harga tanah ini so pe mahal skali. Kong dia bilang, suka tu murah dang. Om pi bli jo tu di sebelah situ. Dia tunjung di laut. Jadi memang kan tu harga memang kalau di tengah laut beda. Beda. Dia bilang, "Om mo suka tu murah dang." Om pi apa jo di sebelah situ. Dia tunjung di laut untuk kita, apa dia, kong tatawa. Oh, tu apa bilang. So itu kalau harga katu di kapal beda deng di darat. Utu mo pi warong. Iya. Mo pi warong, mo pi, kalau so di laut, Utu mo cari warong mana? Kecuali dalam kapal situ, iya, Utu mo cari. Jadi dia mo jual itu sama dia harga mas atau dia apa, terserah pa dia. Terserah pa dia. Kalau mo bli atau nyanda, terserah pa mana-mana. Oke, dang. Jadi bagitu torang pe topik hari ini, Dora. Kang, iya, cuaca ekstrim. Nelayan mo cari ikang atau mo cari cilaka? Ah, iya to. Yang penting katu torang musti lia-lia no tu cuaca. Depe wer-wer orang. Wer, dorang ja bilang, orang Manado ja bilang. Orang tua-tua bilang, "Lia-lia ke sana tu wer, wer bagus atau nyanda," ya to. Jadi ini cuaca-cuaca sadiki ekstrim. Torang jadi nelayan ini mo pi cari ikang atau mo cari cilaka? Iya. Nah, torang ja kase ingatkan dang pa ngoni. Oke dang, yang mo suka mo kase kamari apa, berbagai pengalaman, mo kase masukan kang atau apa, mo suka mo sharing-sharing sini berbagi pengalaman dengan pendengar-pendengar yang lain, boleh di YouTube RRI Manado. Kalau di WA di mana kote, Utu? Di 0821 9583 5080. Utu ulang nih lantaran kadang-kadang ada oma deng opa bilang, "Jang talalu capat kok tu bilang sana pa dorang." Iya, to pelang-pelang. Pelang-pelang. 0821 9583 5080. Ah, tulis jo supaya nyanda mo lupa. Nyanda mo lupa. Itu for SMS deng WA. WA itu. Boleh juga ngoni bauni di YouTube atau di Facebook. Iya. RRI Manado. Depe topik tentang cuaca ekstrim. Nelayan mo cari ikang atau mo cari cilaka? Iya. Iya, to. Oke, dang. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Ini baru enak. Bentar Mi, bentar Mi, bentar Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tenang. Masuk. Luar biasa selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan coffee shop udah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Aduh, tapi Devi, enak banget, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Halo RRI. Halo RRI. Iya, halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah, atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816 1612 121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, bale ulang torang, Om Utu deng Tante Dora di acara Baober. Selamat pagi juga yang da baru bauni, baru da babadengar, baru babadengar. Torang pe topik hari ini tentang cuaca ekstrim. Nelayan mo cari ikang atau mo cari cilaka? Cilaka. Ah, iya to, yang penting, yang pasti katu torang juga samua mo mencari, mar musti lia-lia tu cuaca. Iyo. Torang mo pande-pande babaca cuaca. Mo mancari, Utu, torang musti taru kira torang pe keselamatan. To. Bukan cuma nelayan, petani, iyo, sopir-sopir, apa lagi. Pokoknya samua. Hati-hati. Musti hati-hati. Lantaran kalau cuaca ekstrim, dong bilang bukan cuma ombak, angin, ujang, sampe dengan apa dorang, petir, apa samua, kilat. Kilat sambar pohon kenari. Pohon kenari. Mar Utu bacarita tentang tu kilat itu, aduh, kita ada pengalaman luar biasa. Apa itu, Dora? Aduh, Utu pikir, itu bulan-bulan baru-baru belum lama. Belum lama, nih. Iyo, ada pigi pa Bos Didi pe kobong. Iya, iya. Di Mapanget sana. Iyo, di Talawaan sana, Talawaan. Utu. Aduh, sementara ada apa kote, ba ulek-ulek rica. Rica gohu, beking gohu to. Utu. Ko memang nintau ada mo bilang bamendung-mendung, ada no. He, Utu, sementara ada ba ulek-ulek rica, Utu, kita mar kage. Utu tau, itu kilat, he, di muka pa kita, oh Tuhan. Tuhan masih da kase umur panjang, Utu. Itu, no. Utu lia kira cuma di film-film. Ada bajalang memang dapa lia, memang nyata, dia pe memang. Apa, eh? Iya, uduh, kong bagitu tu abis dia itu bapancar tu depe blitz itu dorang bilang. Kong dia bagitu dia babunyi, tanya kwa pa Romi. Aduh, memang langsung merasung maruku, kong bagimana deng kita, eh? Yang saat itu kita da lia di muka-muka pa kita, Utu. Memang lebe trauma. So musti hati-hati, no, iyo to. Tu kilat kote itu sama, itu, no, Utu. Sama deng PLN pe lambang bagitu, tukang ja bapigi. Iyo. Butul, bukang mo bilang apa, itu di pelem-pelem, so bagitu no, Utu, butul ko bang. Aduh, kita langsung, oh, kasiang Tuhan ya, masih dah, memang hati-hati, apalagi itu di kobong. Ini di kobong, apalagi biasanya kalau kilat itu dorang ja bage pohong atau apa tu tinggi-tinggi. Ini kita nintau, Utu, kurang kage, Utu, dia pica di muka, di muka memang di muka pa kita situ. Bae le, Utu, kalau kilat kita so itu mo suka mo rasa ngana pe apa? Gohu. Gohu. Dia bilang, "Jangan talalu pidis." Aduh, mar luar biasa tu pengalaman itu. Iya, semua itu kata. Iya, tuh, apalagi sedangkan itu di darat, itu di kobong itu, kang, Utu. Apalagi ini kalau for nelayan-nelayan di lao. Di lao. Yang memang nyanda ada pelindung, memang nyanda ada, memang tabuka-buka ukur tobat kok memang. Iyo, tabuka-tabuka bagus. Jadi nyanda ada yang menghalangi to. Kilat kan pe mau-mau tu bagitu, apalagi di kobong-kobong pece. So itu torang musti hati-hati samua. Kalau so mulai datang itu umpamanya so ujang keras, kong disertai guntur atau kilat, so torang musti bae-bae, jaga-jaga, lia-lia jo keadaan. Iya to? Utu, kita pe trauma itu dari kacili, kita paling tako skali tu barang itu. Pokoknya dia mo bablits jo ka sana, biar kita da pegang apa, mo di teras kek, mo di mana, kita sama dengan ada orang da dusu. Kita mo lari ukur tobat, kong kita mo kunci tu pintu-pintu. Ya, karena sama dengan cerita anak-anak. So memang trauma, sungguh mati kong trauma kita, betul. Karena Dora ada bilang tadi tu blits, sama dengan tu cerita tu anak-anak bilang, "Marjo, Marjo, bafoto," dia basambunyi. Ya, serta abis itu, dulu kan dia pake bablits, Iya, iya, blits, blits. Iya, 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 tu dia bakilat bagitu. Abis dong foto dua kali, cek, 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 cek. Dia kaluar kamari dari apa, dia tampa basambunyi, dia bilang, "Ih, nyanda saki kote." Lantaran dia kote trauma tu bablits-blits bagitu. Itu no, aduh, memang itu luar biasa. Namanya katu orang trauma, kang. Iya, ya, yang penting ya, torang semua kembali ke torang pe topik. Iya. Tentang cuaca ekstrim. Nelayan mo cari ikang atau mo cari cilaka. Torang bicara tentang nelayan ini, ya. Lantaran ikang kok sadiki So sadiki mahal. Lantaran dorang ja bilang serta torang pi batanya, "Kiapa sadiki mahal ni ikang da nae sadiki de pe harga?" Wah, cuaca. Iyo, kurang orang ada pi ka lao. Iyo, kurang orang da ka lao. Nah, ini dari Om Marlon. Selamat pagi. Pagi. Dari Marlon di kampus. Selamat pagi Tante Dora deng Om Utu. Pagi. Mo bilang kok tu tentang cuaca ekstrim. Cuaca ekstrim itu kata sama deng kejadian atau fenomena alam. Itu ditandai oleh kondisi curah hujan atau arah dan kecepatan angin. Sama deng Tante Dora deng Om Utu bilang tadi dang. Iyo, ini suhu udara juga deng kelembapan udara. Deng tu jarak pandang oto-oto atau pesawat-pesawat. Dan itu juga dapat mengakibatkan kerugian, terutama keselamatan jiwa deng harta. So itu tu tanta-tanta, de pe bapa-bapa, de pe paitua-paitua yang nelayan, dia pi cari ikang, lia-lia kasiang. Kalau cuaca ekstrim, nyanda usah pi malao. Iyo, dari Om Marlon di kampus. Oke dang. Tapi ya, Baober, Dora deng Utu, tomohon bamentari. Jokowi kalau cuaca tomohon sama, apa kang, kalau cuaca tomohon sama deng ekstrim, apa, es krim kata, bukan ekstrim. Lantaran pagi wer bagus, siang so ujang keras. Rupa es krim kata, ada coklat, merah, putih, ada de pe rasa vanila dan berubah-berubah kata, cuma Yesus yang ada yang ndak pernah mo berubah. Makasih, Pak Jokowi. Terima kasih. Ya. Selamat pagi dari Foni. Selamat pagi, Baober. Pagi. Om Utu deng Tante Dora. Betul sekali apa Om Utu bilang tadi tentang Tondano, Boulevard Tondano. So jadi rupa kuala kalamaring. Padahal itu ujang nyanda sampe 2 jam. Memang katu keras. Keras. Cuma torang himbau pa pemerintah, tolong lia akang, mungkin ada sumbatan-sumbatan supaya de pe ujang berikut ini kan so ber-ber, so mo dekat Natal, so mo dekat ko mulai musim ujang, supaya tidak terjadi tu hal-hal yang kemarin. Memang baru kalamaring. Iya. Tu lalu-lalu biar ujang le berapa hari nyanda talalu bagimana, cuma air danau sedikit nae. Terima kasih dari Foni di Tondano. Oke. Oke. Selamat pagi, Baober, dari Om Arnold di Puskopat Paniki. Cuaca ekstrim berdampak pada nelayan yang hanya memiliki perahu kecil. Ya. Kalau nelayan yang punya kapal yang besar lebih diuntungkan karena tidak terlalu terhalang cuaca dan harga ikan lebih mahal. Solusi, jangan lupa berdoa supaya diberi cuaca yang bersahabat. Terima kasih. Yo, terima kasih juga. Selamat pagi dari Lin. Selamat pagi, Baober. Pagi. Om Utu deng Tante Dora. Tentang cuaca ekstrim, itu bukan cuma terjadi kasiang di laut, tapi di darat juga, apalagi di danau. Torang juga di pesisir danau, torang pe kampung pesisir danau, pernah ada apa ini, angin puting beliung. Oh, iyo, iyo, Taangka-angka kwa sampe seng-seng, sampe ikang le di danau dia angka. So itu torang musti hati-hati dan tentu selalu berjaga-jaga, mawas diri terus. Terima kasih dari Lin. Selamat pagi Om Utu, Tante Dora. Yo. Dari Nova Nender Watulambot. Hadir, cuaca Tondano cerah secerah hati Baober ta. Yo. Semoga jo cuaca aman terkendali. Makasih. Terima kasih. Dari Eke. Selamat pagi, Baober. Pagi. Om Utu deng Tante Dora. Contoh cuaca atau iklim ekstrim itu nyanda terbatas cuma pada gelombang atau tinggi apa atau tu curah hujan tinggi itu banyak juga sama deng dong bilang tadi kata ada tornado atau siklon tropis. Terima kasih dari Eke. Ini dari Pendeta Meita Torsina Tumumpa. Oh, iya. Hai Baober yang selalu ceria. Selamat pagi. Acara Baober selalu menjadi kesayangan oma opa lansia Intan Torsina Tumumpa. Di Jemaat Torsina banyak nelayan. Kong dorang ja mancari ikang sampe di lautan Halmahera. Jao kang. Ni nelayan kata ja berbagi berkat for torang pe pendeta-pendeta yang ada di jemaat. Ada doa untuk para nelayan. Semangat kerja jo kang, hati-hati kasiang kalau cuaca ekstrim karena depe resiko bisa berujung malapetaka. Semoga selamat dan sehat selalu karena ada keluarga yang batunggu di rumah. Berdoa dan berjaga-jaga, Tuhan memberkati kita semua. Makase. Terima kasih. Kasih. Yang badengar di Torsina juga, selamat pagi, kang. Selamat pagi, Tante Dora. Pagi. Deng Om Utu. Dari Opa John di Tondano, bicara tentang cuaca ekstrim, torang katu sebagai masyarakat, ya torang musti hati-hati. Apalagi selalu torang musti ingatkan pa torang pe anak-anak, torang pe keluarga yang ja mencari sebagai sopir. So musti hati-hati dengan cuaca saat ini. Terima kasih dari Opa John di Wewelan Tondano. Oke. Dari Ibu Aurina, selamat pagi Baober. Selamat pagi kata Tante Dora deng Om Utu. Selamat pagi juga Ibu Aurina. Bilang akang pa nelayan, nda usah kata mo mencari ikang dulu kalau cuaca ekstrim. Nanti kata torang jo makang jo kata daging ayam dengan telur ayam. Oke, ada dari Marice. Selamat pagi. Pagi bae. Iya, Tante Dora deng Om Utu dari Marice, pendengar setia dari Calaca. Kalau bicara tentang cuaca ekstrim, apalagi torang tinggal di pinggir pante, kadang-kadang juga kasiang, ya memang tidak nyanda ada ikang. Betul sekali itu. Tadi menjadi perbincangan Tante Dora deng Om Utu. Kalau memang cuaca ekstrim, kadang ada ikang. Ya, terpaksa torang bage jo di ikang putih, ikang garang, goreng sous kan sedap sekali. Oh, sedap sekali. Iya, terima kasih. Shalom dari Oma Dei, Hetwi Mundung, Sea Mitra. Selamat pagi, Baober. Karena musim akan selalu berganti, tapi kasih Tuhan Yesus tetap abadi. Makase. Amin. Ayo, dari Yonatan, selamat pagi. Pagi. Iya, Tante Dora deng Om Utu. Bicara tentang cuaca ekstrim, itu peristiwa cuaca ekstrim itu menimbulkan peningkatan resiko kata terhadap alam, terhadap bangunan, infrastruktur, dan juga jangan lupa torang juga pe kesehatan sebagai manusia. Terima kasih dari Yonatan. Makase. Dari Frans di Ring Road GPI. Tabea Om Utu deng Tante Dora, kalau cuaca ekstrim mo ka pante bacari ikang. Kalau so nyanda dapa ikang kata batobo jo. Tau batobo so, Om Frans? Selamat pagi tim Baober, Om Utu deng Tante Dora. Di Kota Bitung lagi cerah ceria, secerah hati tim Baober. Mengenai topik cuaca ekstrim, lebih bagus para nelayan jangan melaut. Kita pe anak mantu kata pelaut mencari ikan, kalau cuaca ekstrim kita jaga togor. Jangan dulu mencari. Bagitu jo kang. Terima kasih dari Ibu Fatmawati di Kota Bitung. Ibu Fatmawati di Bitung. Apalagi kalau di Bitung yang apa, aduh. Oh iyo, dorang pe mata pencarian amper samua nelayan to, Utu. Iya, ini masih ja bataputar le untuk pihak apa ini. Memang Baloding? Memang kalau biasanya torang dang, Apa, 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 apa? Kalau torang, kalau cuaca-cuaca ekstrim bagitu, kadang-kadang juga banyak orang-orang yang lebih, "Ah, lebih bagus di rumah. Di rumah saja dang." Nda apa-apa, cuma 1-2 hari di rumah. Mar kalau komang so 1 minggu, bukan cuma nelayan le tu barasa. Iyo, to, katu dorang pe mata pencarian itu, torang le masyarakat, kalau memang mo bagitu tu ikang so lebe kurang di pasar, lebe mahal. Tantu yang tadinya mungkin 25.000 1 kilo, so mo jadi 30 1 kilo lantaran ikang so kurang dang. Ya, biasa kan tu pajeko, dorang bilang kwa pajeko-pajeko, kang. Untuk jaga kase maso tu dong tu kapal-kapal pajeko-pajeko. Nah, itu kan tu memang dorang, biar le dorang pe kapal besar, kang, tu pajeko-pajeko, mar kalau depe cuaca le tetap biar bagimana ada efek le. Iya. Betul. Biasa kalau cuaca-cuaca ekstrim bagitu dang di laut bagitu baombak, itu depe ikang banyak atau nyanda, Utu, kalau depe, kalau cuaca-cuaca ekstrim, kalau baombak-baombak bagitu? Kalau baombak. Biasa kan kalau todo-todo, odo, todo ini banyak ikang ini. Ah, atau nyanda dorang lia depe bulan, odo, bulan terang ini, musim ikang putih ini. Ada yang kali kan ada yang bagitu, ada yang apa, ada yang biasanya bagitu. Biasanya kalau tu hari Utu ada waktu di Tahuna, Utu pernah pi mangael. Aduh, ta sampe tenga malam, Dora. Iyo to, jemar ya salah-salah Utu cuma anak buah, Utu pe bos kok dia suka sekali mangael. Heeh, kong terpaksa iko. Aduh, dari sore sampe pagi. Oh, Tuhan. Kong dia cuma ada batiop-tiop mulu, napa Utu so stenga mati skali. Mar memang katu, memang apa, mar? Kalau hobi, no. Ko hobi. Hobi. Jadi biar bagimana, torang juga nyanda mo lia tu depe aer tedo atau aer apa. Kadang-kadang juga di aer yang sadiki dang baombak. Baombak-ombak. Justru banyak ikang. Banyak ikang. Oh. Dorang bilang ba apa dia, ba makang atau ba apa sto, pokoknya ada bagitu dang. Depe apa? Heeh, dia. Berarti dang ini kalau mo baombak dengan nyanda tetap itu ikang katu, apa kang? Kurang atau bagimana ya, atau banya dang. Mar tetap ada no, kalau buktinya, walaupun biar cuma, walaupun nyanda sebanyak dang kalau tedo tu aer, kang, tetap masih ada tu torang jaga konsumsi ikang tiap hari. Ini ada dari Martin. Selamat pagi, Pagi. Baober, Tante Dora deng Om Utu. Ya, kalau mo bicara tentang cuaca ekstrim, ya ini kan sebagai tantangan baru deng semangat baru bagi torang orang-orang nelayan. Nelayan. Terima kasih. Salam sehat untuk semua nelayan. Salam sehat. Dari Martin. Ya. Selamat pagi, Pagi. Dari Leaks. Selamat pagi. Siapapun yang, apa ini, yang ada di pinggir pante tentu selalu dan mengerti bagaimana itu cuaca. Iya. Ini ekstrim, masih boleh mo pi malaut atau nembole. Apalagi pelaut-pelaut yang sudah biasa melaut. Torang jadi sebagai pelaut, sebagai nelayan, so tahu itu Om Utu deng Tante Dora, masih boleh mo pigi cari ikang atau so nembole. Terima kasih dari Leaks. Betul, betul, kang. Iyo. Jadi katu musti tarukira, jangan so, doh, so bapaksa, akhirnya resiko. Biasa kan ada to, Utu, yang di sosial-sosial media itu ada, oh, nelayan, ada apa, dia so tadampar di pulau mana, gitu. Belum kira Utu dia, kalau dia tadampar, Utu pe perjuangan dia luar biasa, Utu, kalau di lao itu ya, Utu mo minum apa? Aer, kurang mo minum, kalau ujang, kurang mo dafo aer ujang. Ini dari Yanti, Yulianti. Selamat pagi, Pagi. Tante Dora deng Om Utu. Napa torang baru abis dari lao. Jadi dia se tunjung le depe video. Duh, banyak depe ikang. Jadi banyak kata tu ikang. Jadi ada juga kalau di Tahuna sana, di Talaud masih bagus depe cuaca. Jadi torang masih boleh cari ikang. Datang ambe ikang jo kata di Talaud. Terima kasih. Depe harga tiket dang. Iyo, sama de harga ikang itu, Yulianti. Iyo to. Do mar banya dia pe ikang dong, mura-mura le. Kirim jo dari sana to. Iyo. Oke dang. Selamat pagi. Pagi. Dari Nona. Selamat pagi, Tante Ola. Tante Ola di rumah. Tante Dora ini, Tante Dora deng Om Utu. Kalau bicara tentang cuaca ekstrim, memang juga torang musti hati-hati. Bukan cuma di laut. Di darat juga, apalagi torang yang tinggal di rawan longsor atau rawan dengan, apa ini, pohon-pohon tumbang. Hati-hati kalau so mulai batiop angin barat, torang so musti lia dengan cuaca dan keadaan sekitar. Terima kasih dari Nona. Oke. Aduh. Makase. Jadi kang, Om Utu. Jadi musti lia tu wer-wer bagus baru pi kalao, kang. Iyo. Kalau kecuali katu dari perusahaan-perusahaan, kang, Utu, memang dia pe bisnis memang depe kapal basar-basar. Nah, itu. Torang musti lia, jangan cuma katinting apa, kong torang mo bapaksa. Iyo, kong torang bapaksa. So tau-tau ombak basar, cuma pake modal panggayung. Akhirnya, nah, so nintau ka mana itu. So bukang mo pi cari ikang, so pi cari cilaka. Nah, tu betul katu, sapa tadi da ba-WA, masih ada keluarga da batunggu di rumah. Ada keluarga batunggu di rumah, kong torang musti lia depe wer. Jangan cuma lantaran dengar-dengar ikang mahal di apa? Di pasar. Di pasar, kong torang apa? Torang mo bapaksa pi kalao, mo pi bacari ikang biar cuma mo satu ember mo dapa. Mo dapa. Sabantar meki bawa ikang itu. Jadi sabantar ada depe dialog, kan? Iyo, di Sulut Bicara. Jadi, kang, torang mo misalnya dari pendengar mo batanya, mo batanya apa tentang torang pe topik ini hari di Sulut Bicara, nanti ada depe narasumber-narasumber yang depe pakar-pakar di situ. Betul. Jadi nanti sabantar. Mohon maaf tu laeng Utu nya dapa baca lantaran Utu pe HP ini so kenal cuaca ekstrim, Lis. Iyo, so nya dapa baca. Depe efek cuaca sampe pa Utu pe handphone dang. Dia bilang, "Ah, ini ngana pe HP le so kena cuaca ekstrim." Jadi mohon maaf ini kale nyusu nak tatabuka. Kong dia kaluar kamari Utu kata pe HP error. Ah, ada ini dia tabuka. Jadi sabantar ada depe apa ini Sulut Bicara nasib nelayan di tengah cuaca ekstrim. Ada depe narasumber, ada Pak Yodi Posuma, Wakil Ketua Pengurus DPD HNSI Sulut, dan juga ada Makasau, ada Pak Makasau, ada Kepala Pelabuhan Perikanan Samudra Bitung, ada Pak Akil Iksan. Kepala BMKG Stasiun Meteorologi Maritim Bitung. Iya. Deng torang pe host. Ada Pak Bobi Sambeka. Ini Utu ada satu, da tabuka sadiki ini. Ada dari Nona Yulita Rompas Tondano. Selamat pagi, Tante Dora deng Om Utu. Cuaca kata di Kiniar Tondano sangat cerah. Untuk nelayan menghadapi cuaca yang tidak menentu, prioritas mutlak bagi nelayan adalah keselamatan. Jadi harus berhati-hati kalau melaut. Iya. Oke, terima kasih. Terima kasih. Jadi, Utu, kang, bagitu jo kang dulu torang ini hari, torang da bacarita ini cuaca ekstrim, jadi nelayan mo pi bacari ikang atau mo cari cilaka. Iya, mo se lia-lia depe wer, musti tarukira bae-bae. Kalau ada info atau pemberitahuan dari BMKG, dengar. Biar di sekolah, biar di sekolah nya talalu batarukira, mar di itu cuaca musti tarukira. Dari itu for keselamatan, kang. Kalau nyanda baku-baku sedu le, bagimana le torang? Utu. Jadi mar, torang musti katu mohon maaf kalau ada salah-salah kata. Ada talebe-talebe bacarita, talebe-talebe bacarita, itu nyanda disengaja. Cuma ja baku sedu deng kang. Baku sedu, baku sedu tu. Oke, jadi bagitu jo dulu, kang. Oh ya, Utu deng Dora mo pamit dulu. Nanti torang mo baku dapa. Jangan lupa mo bagabung sabantar di Sulut Bicara tentang nasib nelayan di tengah cuaca ekstrim. Oke. Utu deng Dora mo pigi dulu, eh. Selamat pagi samua. Dah. Dah.